Шумбрат уледе вечкевикс ялгат! Шумбрат уледе, эрзят! Эфирсэнть эрзянь кулятне. Ансяк кортамось карми течи молеме а кулядо. Кулятне улить. Эрзянь раськесь эри, эрзятне таго мезе теить. Самара ёно теезь эрзянь самоучителесь, эсь прянь тонавтыця, паргинесь эли кода лемть а содан. Киевсэ ушодызь сёрмадомо аудиокниганть Татьяна Разгуляевань книганть кувалма. Мейсэ оно тевесь? Мейсэ а кулят? Меельце кулятнеде мейле минек редакцияс састь ламо пшкадемат, пелькстамот ды натой сялдомат. Минь пурнавинек, арсинек, мезе теемс тень марто, кода венькстямс седе лезэв улевель веньксэсь. Сынек мельс, теке вана кулятнесэ анокстамс теемс знярыя нолдавкст аламодо лия форматсо, минь лемдинек сонзэ Инязоронь пшкадемат. Мезе карми кортамось, чарькодеви васенце пшкадемастонть. Васенце пшкадеманть мон ушодовлия валморосо. Те валморонть сёрмадызе таколе виев, мазый ды превей эрзянь ломань Числав Журавлев. Ули книгазо монь сонзэ, а вейке. Ули тесэ сонзэ портретэзэ. Сон сонсь мазый ульнесь, и рунгозо ульнесь мазый, и чамазо мазый. Эрзя. Ловноса. Видькстан. Сизинь. Кувать сокинь, изынь. Кувать лазнынь тумонь моргов чочк. Уксни кизэсь. Сонгак ванан сизесь. Сонзэяк, нать, мелявксонзо покшт. Элят, сазорт, мекс минь аволь азорт? Мекс миненек шабрат ёвтыть превть? Кие истя минек менди-свисти, кие ёртни пирезэнек кевть? Шка сась кевкстемс, шка сась сетнень невтемс, кить тенек эзть максо ёвтамс вал. Превей атят, мазый чама пацят, мекс минь истя эрятано свал? Кевкстсь та-коли эрзянь поэтэсь. А стякодо кевкстсь. Те минек туртов течи прявт кевкстема, мекс минь истя эрятано? Бути те минь а чарькодьсынек, минь а тейсынек омбоце эскельксэнть. Мезе теемс, ков молемс? Мейсь минек ялакстнэ-лелятне, эсттнэ, финнтнэ эрить лиякс, ломанькс, мейсь минь истя эрятано? Кода минь пачкодинек те тевентень, эрзя раськесь? Сехте покш кевкстемась, мейсь эрзясь лови ламот эрзятнеде, а весе, ламот эрзятнеде ловить эсь прянть васняяк рузокс, россиянинэкс, а мееле эрзякс, меельце тевекс. Те диват. Ну, чарк, ванодо. Ну, тейтерька сы тетянстэнзэ ды мери, марят, тетяй, мон васняяк колхозонь, а мейле тонть. Мон васняяк вечкса предэнть, колхозонть, а мейле тонть ды авань, эсь кудораськенть. Те а виде тевесь, истя? А минек лиси мекевланг. Эрзянь ломанесь шождасто саи кирдивиенть мелензэ, лови те меленть эсь мелекс. Эрзя ломанесь лезды кирдивиентень эрьва тевсэнть, натой бути те тевесь ёнкстазь сонзэ раськенть каршо. Мон невтьса те, те тевсэ невтьса. Вана, омбоце тортингеденть мейле, весе масторонь тортингеденть мейле, эрзятнеде мокшотнень марто ульнесть аламодо а миллион ветесядт тёжат. Течи, мон а содан, ветесядт тёжат улить или арасть. Миллионшка ломать ёмасть. Мейсэ тевесь? Тень марто, паряк мекевланг, ёми келесь. Васняяк ёми келесь, мейле раськесь. Ёми келесь, ды те, теяк а пек покш проблемась, видестэ меремс, те а покш проблемась. Модамасторсонть тёжат раськ, тёжат раськеть эрьва кодат. Ды эрзя раськесь ёми а васенцекс. Ламо кельть вельмевтить. Улить технологият, методикат, улить. Практикат эрьва кодат. Ды весе сынь кортыть, васенцеде эряви анокстамс ломать, конат кармить тонавтомо лиятнень. Кода тень теемс? Гимназия эряви теемс. Тонавтолма эрзякс. Минь сёрмадынек сёрма Мордовиянь прявтнэнень, энялдынек эрзятнень икеле, сёрмадодо тыньгак. Позициясь кирдивиень чарькодеви. Вам не нужна никакая гимназия, у вас все хорошо, журналы выпускаются, в школах язык изучается, тысячи кружков работает, весе супер. А келесь ёми, раськесь ёми. Чарькодеви, мейсь кирдивиенть позициязо истямо. Сонзэ политиказо ёнкстазь минек раськенть ды аволь ансяк минекенть изнямонтень, кадомс ансяк рузтнэнь. Ансяк нейке муевить, а чарькодеви, мейсь нейке муевить эрзянь интеллигенциянь ютксто ломать, конат кармить ушодыть пижнеме истя, кода кирдивиесь. А эряви минек кодамояк гимназия, кие карми тосо тонавтомо, кие карми тосо тонавтнеме, арасть учебной плант, арасть программат, мезеяк арасть. Ялгат, а кармияк, бути тевенть а ушодомс, мезеяк а кармияк. Те чарькодеви? А чарькодеви, мейсь эрзянь позициясь истямо, кодамо кирдивиень позициясь, кона изни раськенть. Теде мейле муевсть энтузиастт эрзянь раськенть ютксо, кармасть сёрмадомо латинизасо. Сынь ловить латиницанть седе ладикс эрзянь кельсэ сёрмадомантень. Кирдивиень позициясь чарькодеви. Запрещено держать и не пускать Русень Федерациясонть, кие а соды, запрещено использование латинской графики для письма языками коренных народов. Паряк кирдивиесь истя мелявтозь эрзянь кельденть, карды весе. Позициязо чарькодеви, позициязо. Ансяк а чарькодеви, мейсь эрзянь интеллигенциянть ютксо нейке муевить ломать, конат ушодыть пижнеме: кодамояк латиница а эряви, кодат тосо валт, самоучительть, тосо журналт, мезеяк а эряви, бути те латиницасо. Те а чарькодеви. Эрзянь раськесь эри, сон эзь куло. Эрзятне пурнасть ды нолдызь Эрьмезь книганть Кулдурка, Яков Кулдуркаевень. Мазыйть эрзят, мазый книга, мазый поэма. Минь анокстынек ды нолдынек флешмоб. Ну, те истямо тев, зярдо эрзясь саи кодамояк пелькс книгастонть, поэмастонть, ловны сонзэ камерас ды мейле те видеонть эриванмонть путы Ютубс эли ковгак тосо, Одноклассникс эли тосо, ковгак. Кеменьшка ломанть сёрмадызь, седе тов кияк эзизе тее. Минь пшкадинек ламонень, Люба, Вася, Петя, ловныть валморонть, ловныть пелькске, ловнок кодамояк. Ды ульнесть венькст, мон пелян. Ломанесь 20 иеть ютась концлагерьсэ поэманть кисэ, эрзянь поэманть кисэ, ды арась мелемс ловномс те поэманть. Ков минь пачкодинек? Мезе теемс? Мон чарькодян, ламонень а вечкевить монь валон. Ансяк, ну те видечи. Бути минь а карматано теде кортамо, мезеяк а полавтови. Минь теевинек рузокс аволь ансяк кортамодонть, рузокс кортамодонть. Минек рузонь ванмось весень лангс, историянть лангс, эрямопингенть лангс. Кияк марсесь школасо истямо дисциплина история эрзянского народа, история мокшанского народа? Ули ансяк вейке кувака кенгелема история государства российского. Кона ёвтни, минь келя, вы тут червячков собирали, и мы пришли, принесли нам культуру. Мон кортынь археолог марто, а вейке археолог марто. Сынь ёвтнить, кургантнэсэ, неть калмотнесэ ламо муезь эрзянь эрьва кодат теевкст, тюрьмаст, оружия, торт, налт, рунгонь идиця эрьва кодат панарт, кшнинь оршамопельть, мазылгавтомат эрьва кодат сырнень, сиянь. Мон кевкстинь, сынь невтизь монень фотот, невтить монень ванмот, вана кода ульнесь, кодат мазыйть. Сынь пек мазыйть. Мон кевкстян, а мейс сынь а музейсэ? А музейс нельзя. А мерить, бути те улевель рузонь, путсызь музейс. А эрзятнень пельде музейс эрявить ансяк карть, парть ды кодаткак лыткат. А минек ульнесь эсь эрзянь масторось. Минь эринек олячисэ, эсь, эсь, эсь мельсэ. Васняяк История государства российского сёрмады Пургаздо, а неть течи пижнить, кодамояк Пургаз арасель, кодамояк мастор арасель. Ансяк натой История государства российского сонгак сёрмады. Эрзятнень таркатнестэ сайсть пленс людей чиновных, эли саемс Пургаздо ёвтнеманть, ульнесь истямо ломань Вильгельм Кюхельбекер, сонзэ ули ёвтнемазо Адо. Те поэмасонть сон ёвтни, кода эрзянь инязорось Пургаз ушманонзо марто пачколесь од ошов, те Новгород, тосто Суоминь масторов. 1500 вайгельбеть. Суоми масторсто эстэнь масторс. Эстэнь масторсо лездась эстнэнень изнямс, панемс Германиянь ушмантнэнь ды велявтсь эсь эрзянь мастор. Ламот теде содыть. Те мастортомо ломань истя васов а яки. Минек ульнесь эсь масторонок. Вана секс а чарькодеви, кода олячив раськесь тёжа иеть эзь юта, велявтсь чечень раськекс, пелиця весемеде. А бажиця содамс, кие сон, косто сон. Вана теде карми молеме кортамось инязоронь пшкадематнесэ. Мезе минь тейтянок? Минь ютасынек неть пингетнень вейсэ. Минь карматано кортамо ютазь шкатнеде. Ушодсынек кортамонть се шкастонть, зярдо сась минек масторов ордась, 1830 иетнестэ. Ды течис. Мезе минек полавтсь, кодат тувталт теимизь минек истямокс? Кортатано эсь геройтнеде, сеть шкатнесэ, эрзянь тевтнеде, кода весе ульнесь. Минек эряви эсь вановксось весемень лангс ды те эрямопингенть лангс, эрзянь эрямопингенть лангскак. И мон кеман, истя кортазь, ансяк кортазь, минь сатано ве мельс, минь чарькодьсынек, мейсь минь истя эрятано. Мезе эряви теемс те эрямонть полавтомга? Мезе эряви теемс эрямга ломанькс, кода эрить минек ялакстнэ, сазортнэ, лелятне, эстнэ, финнтнэ ды лият Европань раськетне? Сюконян вастомазонок. Учодо курок омбоце пшкадемась.